башлайбыз. Охо, ниндәй байрам? Туган көнең мәләсеме, әкәй? Юксы, уттай эш вакытында ниндәй туган көн тагы? Уф, эшеме яһы. Я, катып торма. Ярдәм ит исмәһәм. Бөтәһен дә мин эшләргә тиешмени. Интәүдә аңлат, нимә эшләргә? Натюрморт төҙөргә. Аңламаным. Бүген беҙгә башҡорт халҡының көн күрешен сағылдырған натюрморт төҙөргә кәрәк. Шул гынамы? Ҡалай эре сирттерә? Ҡарап ҡарайыҡ. Ниндәй натюрморт төҙөрһөң икән? Я, башла. Ҡалай тәмле. Натюрморт ҡораһыңмы ни? Шәп булғас, үҙең төҙөһөң. Натюрморт миңә түгел, һиңә кәрәк. Күрҙегеҙме? Гел шулай. Бөтәһен дә минең елкәгә һала. Кем һынлы сәнғәт белгесе? Минме, һинме? Һынлы сәнғәт хаҡына барыһына ла түҙәм инде. Ни эшләйһең? Зарланмасын, әкәй, шатланырға кәрәк. Һинең һымаҡ белгес донъяла юҡ. Яҡшы һүҙ ишетһәм, тылсымым арта минең. Хәҙер эшләп ҡарайым. Шәп натюрморт килеп сыҡты. Ҡотлайым, Сәмәкәй. Ысынмы? Был натюрморт минеке түгел. Шаяртма, Сәмәкәй. Үҙ күҙҙәре менән күрҙем. Һинеке. Юҡ тим бит. Бындай натюрмортты Әҙиә Ситдиҡова ғына эшләй ала. Ә кем ул? Натюрморт оҫтаһы. Башҡорт халҡының көн күрешен, милли әйберҙәрен унан да оҫтараҡ сағылдырған рәссам юҡтыр ул. Ә һинең тылсымың? Ә минең тылсымым Әҙиә Ситдиҡованың натюрмортын тергеҙергә ярҙам итте. Бөтә нәмә ысын һымаҡ. Рәссамдың оҫталығынан килә был. Юҡҡа ғына Әҙиә Ситдиҡованы натюрморт оҫтаһы тимәгәндәр бит. Хәҙер ҡыл ҡәләмемде табам да һөйләйем. Йәш рәссамдар, иғтибар! Башҡортостандың халыҡ рәссамы Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Әҙиә Ситдиҡованың ижады иҫ киткес. Ул сығышы менән Татарстандың Ағрыҙ районынан 1934 йылда ғаиләһе менән Өфөгә күсә һәм ғүмер буйы Башҡортостанда йәшәй ул. Әҙиә апай һынлы сәнғәткә бик һуңлап килә. 45 йәшендә тәүге натюрморттарын яҙа ул. Профессиональ белеме булмаған ябай битәүсенең иҫ киткес шәп натюрмортта яҙыуы барыһын да хайран ҡалдыра. Тәүге уңыштары Әҙиә апайҙы ҡанатландыра, илһамланып, яңынан-яңы натюрморттар яҙа ул. Иң тәүге уңышлы эштәренең береһе Мәк сәскәләре. Был картинаһын рәссамдар йортонда яҙа ул. Әҙиә апайҙың һәр натюрморты үҙе бер тарих, оло бер ваҡиға. Һәр береһенең үҙ моңо бар. Әҙиә Ситдиҡова 500-дән ашыу натюрморт ижад итә. Башҡорт өйө картиналар серияһы үҙенең ябайлығы, биҙәктәргә бай булыуы менән, төҫтәр сағыулығы менән хайран итә. Ҡарап торһаң, ябай ғына өй ҡорамалдары, ә күпме мәғәнә һалынған уларға. Натюрморт Әҙиә апайҙың булмышы. Бер жанрда ғына ижад итеү уны ялҡытмай, киреһенсә, рәссамдың ҡәләме шымара ғына. Әҙиә апайҙың иң яратҡан темаһы башҡорт балы. Бал тигәндәй, башҡорт балына арналған натюрморттары байтаҡ рәссамдың. Ана, ҡара әле. Балды кем генә яратмай тиһегеҙме? Бал ашарға бөтәһе лә шәп, ә уны һүрәтләү Әҙиә апайҙың ғына ҡулынан килә. Һәр нәмәне ып-ысын итеп һүрәтләү Әҙиә апайға ғына хас. Халыҡ рәссамының һәр натюрморты, ундағы һәр биҙәктәр әле лә үҙ асылын юғалтмай. Сәк-сәк ашығы килеп китте. Әҙиә апайҙың бөтә натюрморттары ла тәмле шул. Теләһә, сәк-сәк менән һыйлайым үҙеңде.
Каменмейсің? Сөнки улар тылсымлы. Әйе, тап шулай. Балық қайығына тәмле булды. Һидәһегеҙме? Бал дисе аңҡый. Рәссамдың был картинаһын күргәс тә, танауға бал дисе бәрелгәндәй була. Тамағың туйҙымы? Тәмле тамаҡ. Етмәй қалды. Тағы берәй тәмлекәсең бармы, Сөлмәкәй? Былай да тешең юҡ. Ниндәй тәмлекәс ти тағы? Аға Сигәү, тағы ла төш тураһында һөйләй. Белгең килһә, шәрбәтте туйғансы, күңелең булған саршарға кәрәк. Шулаймы ни? Хәҙер улайһа, тағы ла һине һыйлайым. Дөрөҫөрәге мин түгел, ә билдәле француз рәссамы Пьер Агюст Ренуар үҙенең йәшелсә емештәре менән һыйлай һине. Ван Гогтың йән дуҫы Поль Гоген да тәмле татлыны ныҡ яратҡан. Уның иң яратҡан емеше груша булған. Ысын? Ана бит, ҡалай ихтыра итеп төшөргән ул был емеште. Ә десертҡа ожмах емештәре. Тәмле генә, һутлы гыналар. Билдәле голланд рәссамы Ян Давид Схемдың емештәре был. Рәссам емеш-еләкте ныҡ яратҡан күрәһең. Ана бит, бик оҫта эшләгән уларҙы. Ысын һымаҡта ул. Белгең килһә, Арыҫлан, тәмле натюрморттарҙы иң беренсе голланд рәссамдары төшөрә башлаған. Эйе, тап шулай. Йәш рәссамдар, ихтибар. Тағы ла бер натюрморт. Уй, ҡайҙа эләктем ул? Әһә, аңланым. Ләйсән Солтангәрәеваның оҫтаханаһына. Бәй, һин кем? Ҡайҙан килеп сыҡтың? Мин Сөнәкәй, һынлы сәнғәт белгесе. Һинең натюрмортыңды тәмләргә килдем. Йә, тәмле һуң. Тәк. Алма, груша, грейпфрут. Тағы ла берәй тәмлекәс буламы? Әллә сөйләп ағайным. Теләһәң тағы ла берәй емеш өҫтәй алам. Юҡ, рәхмәт. Бөгөн күп һыйландым. Әллә күпме рәссамда ҡунаҡта булдым. Һиңә нисек уңайлы, шундай натюрморт төҙө. Минең натюрмортта груша, алма, грейпфрут һәм башаҡлы көршәк буласаҡ. Мин уларҙы төрлөсә ҡуйып, натюрморт төҙөйөм. Хәҙер ошо натюрмортты төшөрәсәкмен. Аңлашылды. Йә, Ләйсән, эште ниҙән башлайбыҙ? Композицион яҡтан дөрөҫ натюрморт эшләргә өйрәт әле. Беҙҙең натюрмортта 4 предмет. Уларҙы ҡағыҙға билдәләп сығабыҙ. Беҙҙең көршәк оҙонса булғас, шуңа беҙ вертикаль формат алабыҙ. Иң тәүҙә предметтарҙы өҫтәлгә урлаштырырға кәрәк. Шуның өсөн өҫтәлде төшөрәбеҙ. Көршәкте билдәләйбеҙ һәм башаҡҡа урын ҡалдырабыҙ. Бәләкәстәргә көршәкте төшөрөргә ауырыраҡ. Бөтә ҡанундарын белергә кәрәк. Көршәктең симметрия үҙәген һыҙабыҙ. Көршәк беҙҙең күләмле булғас, беҙгә овалдар төҙөргә кәрәк. Был ерҙән форма үҙгәргәс, шуңа тағы бер овал төҙөйбөҙ. Хәҙер беҙ 2 овалды тоташтырабыҙ. Мына ерҙә беҙҙең көршәктең формаһы тағын үҙгәрә. Шуның өсөн бер овал төҙөйбөҙ. Хәҙер 2 овалды тоташтырабыҙ. Натюрмортта төрлө формалағы предметтар булһа, төшөрөүе ҡыҙыҡ. Тәмле лә. Төшөрөп бөткәс, һине һыйлармын, Сөнәкәй, йәме? Әлегә был тәмлекәстәр миңә кәрәк. Сафы булһын өсөн буяуҙарҙы ҡушырға кәрәк. Иң тәүҙә көршәктән башлайбыҙ. Яҡтылыҡ көршәктең һул яғына төшә, шуға беҙ яҡтыраҡ буяуҙар менән буяйбыҙ. Һәр әйберҙең күләгәһе була. Уны күрһәтә белергә кәрәк. Шулай бит? Ҡара Ләйсән, хатта минең дә күләгәм бар. Натюрморттағы предметтар эленеп торған һымаҡ булмаһын өсөн беҙ күләгәһен төшөрәбеҙ.
һәр предметтың күләгәһе башка предметта сагыла. Мәсәлән, грейпфрут үзенең һары төсен көршәккә бирә. Күләгә төшкән урын әзрәк харырак итеп буяйбыз. Көршәктең һары төсе грейпфрутта сагыла. Натюрмортта яктылык төшкән урынды буяма калдырабыз. Рәхмәт, Ләйсән. Яшь рәссамдар да натюрморт эшләү сиренә төшенгәндер мөгаен. Натюрмортта эшләйһе урындары күп әле. Вакыт күп кәрәк симәки. Хәзер кайтһам да була. Теге тәмле тамак. Әй, Арыслан, мине югалткандыр мөгаен. Иларга да өлгермәнем симәки. Хуш, тагыла бер осрашканга тиклем. Я, туйдыңмы инде? Рәхмәт, Симәкәй. Тамак туйды, күңел булды, кайтһам да була хәзер. Тукта, ашаганыңды түлә. Бер тиндә аксам юк. Хакырарыңды белһәм ашамас инем. Кем һинән аксагыр әле? Семәр күргән мәһән асырга кирәк тимдә. Оныттыңмы ни? Шулаймы ни? Дуслар, алда Семәр күргәнмәһе. Иң тәмле натюрмортты Гөлдәр ебәргән. Балакатай кыдының емештәре ысынлап да тәмле шул. Алмаһы ла, грушаһы ла, винограды ла хутлы гына Гөлдәрдең. Һәр емештең үзенә генә хас тәмен, төсен күрһәткән ул. Күләгәнне лә нисек күрһәтергә белә икән кызыкай. Грушаның төсе алмала ла сагылыш тапкан. Сагыл төстәр кулланып эшләнгән акварель хүрәт миңа охшаны. Ашагы килеп китте хатта. Хүрәтте ашап куйма тагы. Әтү Гөлдәр үпкәләр. Сәскәле лә, тәмле лә натюрморт. Белореттан Гөлия Исхакованың натюрморты был. Акварель менән эшләнгән. Так. Яшь рәссамдың натюрмортында нимә генә юк. Кып-кызыл сөялә, яшел генә алма менән грушала, сәскәле генә көршәктән. Тагыла бер көршәк. Уныһы нимәгә инде тагы? Аңланым. Композиция бер якка авышып китмәһен өчен. Натюрмортта предметтар артык нык күп һымак. Бер көршәктә итер инде минеңсә. Бәлки мин яңлышамдыр. Минеңсә буяударды кушып эшләргә кирәк булган. Ул сагында тагыла ятеш хүрәт килеп сыгыр инде мөгаен. Әбиялилдән Илдар Әхмәт Шындыкын. Гуаш менән эшләнгән. Натюрморттың сердәрен бик яхшы белә егет. Ана бит бик оста композиция курган ул. Һәр предмет үз урынында. Айрылса емеш иләкте ятеш эшләгән Илдар. Кайһы бер емештәр бүтән килеш, кайһы бирләре кап уртага бүленгән. Алма менән кавындың тустарын да интекләп эшләгән хатта. Һәр емештең үзенә генә хас төсен тапкан ул. Күләгәнне лә бик дөрес билдәләгән егет. Илдарның хүрәте миңа нык охшаны. Сәскәле натюрморт. 6 яшьлек Галиянең хүрәте фломастер менән эшләнгән. Ябай гына композиция курган кызыкай. Ялан сәскәләренең төрлеһенән матур гына гөлләмә төдегән ул. Сагыл төстәр куллангач, ятеш кенә хүрәт килеп сыккан. Сәрмәндән Айлита Тимербаеваның эше. Тукымага эшләнгән. Майлы буяу менән. Рауза сәскәләрен бик оста хүрәтләгән кызыкай. Натюрмортта яшел төс өстенлек итә. Майлы буяу менән эшләнгәс, хүрәт күләмле килеп сыккан. Миңа охшаны. Учалына Алина Ишбулдинаның рәсеме киптерелгән букет дип атала бу композиция. Көзгә генә хас буяулар кулланган Алина. Төстәрне бер-беренә кушу серләрен яхшы белә яшь рәссам. Ана бит акварельдән бөтен мөмкинлекләрен кулланып, ятеш кенә хүрәт эшләгән ул. Миңа охшаны. Шулай итеп, Семәр күргәнмәһе тамам. Еңелсене билдәләргә вакыт. Я, кемдә хүрәте охшаны? Балакатайдан Гөлдәрнеке. Асынлап та, Гөлдәрнең хүрәте иң сагыуы. Натюрморт эшләү серләрен бик яхшы белә яшь рәссам. Шулай итеп, бүгенге Семәрдең еңелсеһе Балакатайдан Гөлдәр Гарипова. Котлайбыз, Семәргә тагы эшләреңде ебәр. Яшь рәссамдар, һез дә Семәргә сагыу хүрәттәр, оста кулыштар ибәрергә онытмагыз. Адресыбыз элеккечә. Өфе каласы Гыфри урамы 11 Тамыр телеканалы Семәр тапшыруына.